Tuzan caan ah caan ṭha, caan sunglawi in pe lehsaltu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Ka lungawi ngaingai. Nubu pawl in sunglawi zetin caan hmang thei dingah caan nan rak pek ve tikah caan hlapi ihsin ka rak thei ih, ziangha aw, kan ruah khawm ding tiah rak timlamnak ka nei rero ih, tuzan caan ah cumi hmangin Pathian thu ah ruahawknak kan nei ding a si. Tuzan ih Pathian thu sim ka tummi, thupi ka pek duhmi cu John bung 11nak sung Lazarus thihnak ih Pathian sunlawinak ti a si ding. Bible ka rak siar ding. John 11, John bung 11, cang 4nak. John bung 11 cang 4. Cumi cu Jesuh in a theih tikah, "Hi natnak cu Lazarus ih thihnak ding natnak a si lo. Hi natnak cu Pathian sunlawinak langter dingah le Pathian Fapa in sunlawinak a ngahnak ding khalah a si," tiah a ti. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Pathian hmaiah pumnak ding thla kan cam ding. Cungnungbik Bawipa, tuzan caan ah na zaangfahnak ruangah nangmah thu, Bawipa, rel thei dingin caan ṭha ka ngah ih ka lungawi, na hmin ka lo thangṭhat. Amen. Bawipa, tuzan caan ih na thu ka phuan dingmi na sunlawinak hrangah si hram sehla, nang in ka hmurka ka hmangin a ngaitu, a simtu kan zate nunnak ah na sunlawinak a takin in theihter hram aw. Kan caan na kut sungah lo hlan in rundamtu Jesuh Khrih hmin thla kan cam, Pa Pathian nung. Amen. Le, a hmaisa ah kan biakmi kan Pathian ih ropi zia, a sunlawi zia tampi Bible sungah kan hmu thei. Sersiamtu a si ih, leilung tlun ziangtinkim hmuahhmuah a sersiam, cumi pawl kannih tiangin a sersiam ih, mangbangza a ropitnak zia, a ropit zia pawl kan hmu thei. Cu lawng duhtawk loin zumtu pawl nitin kan nunnak khalah Pathian ih sunlawinak kan hmu ih Pathian a phuangsuak ringring ṭheu. Cuvekin kan thih hnu khalah siseh, mangbangza a huham a cahnak in a sunlawinak kan hmu vivo lai ding ti kha hmaisa ka rel duh. Cule tuzan caan ah hi Lazarus thu hmangin Pathian sunlawinak kan zoh ding ih, Bible sungah Bawi Jesuh leilung tlun a rat lai ah mangbangza tampi a tuah. Cumi sungah hi kan thei lar zetmi Lazarus thu hmangin tuzan caan ah Pathian thu in sawmawknak tla kan nei ding a si. Himi thu sungah hin mangbangza Pathian ih huham cahnak kan hmu thei. A sunlawinak a langter ih, cu lawng a si lo. Bawi Jesuh Khrih cu leilung tlun a rat tikah Pathian ih Fapa, Messiah a si ti khal hitawkah a lang ih, in rundam dingin minung ah a rung cang. Minung ah zaza a si, thlarau ah Pathian ah zaza a si thu pawl khal tampi cumi pawl cu hitawk phung sungah kan hmu thei. Cu lawng a si lo. Pathian cu amah a khuakhanmi hna ṭuan ṭheutu, minung lam kan khuakhan dan vek a si loin amah le tikcu a nei ih, a tikcu te a cangvai ṭheu ih, a tlai dah fawn lomi Pathian a si thu khal kan hmu thei a si. Caan hi a tuan lai ih, saupi cu hman cu ka tum lo nain, kan sim phot ding ih a sau pang khal le, na ngaithiam uhla. Sile, John 11 sungah cang 1 ihsin kan feh thla vivo ding ih, hi John 11 sungah hin Jesuh ih a duhdawt zetmi kan hmu. Zo le so ti le Lazarus, a farnu pahnih, Mary le Martha. Cumi cu Bawi Jesuh in a duhdawt zet. Anmah khal in Bawi Jesuh an duhdawt ih, anmah khal hi Bawi Jesuh kha Pathian Pathian Fapa a si a zumtu an si. Tulai ṭong in kan sim a si le mi piangthar tin tla kan ti thei ding. Cu lawng a si loin an umnak hi Bethany khua a si. Cuih Bethany khua cu Jerusalem ihsin peng 2 ti lo deuh a hlatnak hmun ih ummi a si. Jesuh le a dungthluntu pawl Thuthang ṭha simin an vah tikah an thleng ṭheunak ti tla kan thei. Cun John 12nak sungih kan hmuhmi Mary khal kha himi a si. Jesuh kehram ah zihmui mankung a toih tahratin a sam in a ke a hnultu kha himi Mary a si. Curuangah Jesuh in a duhdawt zetmi Lazarus, Mary le Martha pawl, anmah khal in Jesuh an duhdawt zet. Pathian thu sungah an um, Pathian an ṭihzah, Pathian an zum, zumtu ṭha an si, tiin khal kan rel thei ding. Asinain nikhat cu an nunnak ah ziangha a ra thleng ti a si le, an beisei le an saduhthahnak khal ih a tel lo dingmi harsatnak, damlonak kha a rung thleng. An ṭapa Lazarus parah damlonak, natnak a ra thleng, harsatnak an tong a si. Zumtu pawl tampi tla kan nunnak ah hin, kan beisei lo pi in harsatnak tong thei hi kan si. Asihmanhnain hitawkah Mary le Martha ih an tuahmi cu ziangha an tuah ti le Jesuh hnenah thu an thlen a si. Cuvekin kannih khal in Pathian hnenah kan harsatnak pawl, kan phurrit pawl ṭhum ding kan si. Cutiin Mary le Martha cun an ṭapa damlo Lazarus hrangah cun Bawi Jesuh hnenah mi an thlah ih thu an cah. Cang 3nak, an unau in Jesuh hnenah, "Bawipa, na duhdawtmi na rualpa a na a si," tiah thu an hei cah. Cang 4nak ah tuzan cu Baibal siar deuh thaw a si ding a zaten. Cang 4nak ah, cumi cu Jesuh in a theih tikah, "Hi natnak cu Lazarus ih thihnak ding natnak a si lo. Hi natnak cu Pathian sunlawinak langter dingah le Pathian Fapa in sunlawinak a ngahnak ding khalah a si," tiah Jesuh in a rak ti. Jesuh in a rak thei. Cutikah Lazarus ih thihnak ding a si lo. Pathian sunlawinak dingah, Pathian Fapa in sunlawinak a ngahnak dingah, tiah Jesuh in a rak sawn. Baibal ah a ngan lo nain Mary le Martha cun an ṭapa kha damter ding an duh a si ko ding. A natnak tla hi a rau zet tla a si thei men maw? Cun Jesuh hi Pathian Fapa a si ti an thei ih damnak khal kha amah kherkher kha tawkah feh loin rak dam seh ti hmanin damter thei ding tiang khal in an zum ko ding. Asinain Jesuh cu cuti khal in a tuah lo, ziangahtile amah in tumtahmi le khuakhanmi vekin hna a ṭuan ruangah a si. Cutin Jesuh cu cumi thu a dam lo thu a theih hnuah a umnak ahcun ni hnih sung a caam peng ti si. Cuih hnuah a dungthluntu pawl hnenah cang 7nak ah kan hmuhmi cu, "Judea va feh sal uh si," tiah a ti. A dungthluntu pawl in cang 8nak ah, "Sayapa, kan dung rei lo te ah mipi in cutawkah lungto in den an lo tum zo. Atu na va feh sal ding maw?" tiah an ti. Bawi Jesuh hi leilung tlun a rat lai ah mi tampi in amai miphun mi in siseh, an zum lo, an zum duh lo, an hua, an iksik. Hitawk khalah bung 10nak cang 31nak ah kan hmu thei. Pathian Fapa a si thu le amah kha Messiah a si thu a sim lang tikah an hua ngaingai. an sualnak pawl a rel tikah an hua ngaingai, lungin len an rak tum. Cutawk ihsin a caan a kim hrih lo ruangah Jesuh cu hmun dangah a fehnak kha a si. Asinain a feh, cutawk hmun ihsin an tlan rei lo te ah va kir sal ṭul dinhmun kha an si lala. Cumi ruangah a dungthluntu pawl in, "Bawipa, kan dungte ah lungto in den an lo tum ih tu ah na kir sal lala ding maw?" tiah an ti. Cang 9nak ah Jesuh in, "Nikhat ah nazi 12 a um a si lo maw? Zokhal sun vang ih a fehtu cu a ba dah lo. Ziangahtile leilung ih a ummi tleunak a hmu. Sikhalsehla khuathim sung ih a feh ahcun a ba, ziangahtile tleunak a nei lo a si," tiah a ti. Jesuh cu lei ih ka rat tikah i thlahtu ka Pa ih duhnak tuah ding lawng a si, ka rawl thaw bik a si, tiin a ṭongmi tla kan thei. Hitawkah hai hmun ah ṭihnung um tla a si men thei nain, dungthluntu pawl in an rak ṭih zet ko nain, Pathian thu sung ah a um tikah, Pathian program sung ih khuakhannak sung ih hna a ṭuan peh tikah, zianghman phan ding a um lo, kan feh ding a tinak kha a si. Cutiin cang 11nak ah a sim ṭheh hnu, cuti a sim ṭheh hnuah kan rual Lazaras cu a itthat zo, asinain ka feh ding ih ka va ṭhang ding, tiah Jesuh in a ti. 12nak ah dungthluntu pawl in, "Bawipa, a it a si ahcun a dam ko ding," an ti. 13nak ah Jesuh ih a sim duhmi cu Lazaras a thi tinak kha a si ih, dungthluntu pawl cun itthat menmen a si hmang tiah an rak ruat. Bawi Jesuh dungthluntu pawl tla minung an si ve ih, Baibal kan siar tikah voi tampi cu Pathian ih ṭongkam, a ṭong duhsan tla hi an thei thei lo. A ka ko verver. Hitawkah Jesuh in sim duhsan nei in a itthat ih ka va ṭhang ding a timi tla kha a itthat ngaingai a simmi si lo nain dungthluntu pawl cun an theithiam thei lo a si. Pathian thu cu Pathian Thlarau Thianghlim ih fimnak pek lo ahcun minung lam cun theihthiam ding tla a si lo ih, a si man nain hitawkah Jesuh in cuti an theithiam lo cu a von sim fiang sal ih, cang 14nak ah, curuangah Jesuh in fiangte in a sim. Lazaras cu a thi zo, asinain nan hrangah nan zum theinak dingah a hnenih ka rak um lo cu ka lung a awi a si. Tho uhla a hnenah kan feh pei, tiah a ti. Nan zum theinak dingah Jesuh cu an zum lo maw si ti le? Si lo, an zum. An thlun. Pathian Fapa a si ti khal an thei. Asinain hitawk ih a sim duhmi cu an zumnak pungtir dingah, asilole zum sinsin theinak dingah hi Lazaras natnak kha khua a rak khan ciami a si thu kha a rel langnak a si. Cuvekin zumtu pawl kannih khal a si le Pathian sunlawinak, Pathian mangbangza, Pathian a sinak a huamcahnak, asilole Pathian ih ropi zia pawl hi kan thei sinsin tikah kan zumnak khal kha a hnget sinsin. Cutin an feh ih Thomas in a dungthluntu pawl, a rualpi pawl hnenah, "Sayapa thawn thi tlang dingah feh uhsi," a ti. Ziangahtile khatawk hmun kha an hrangah ṭihnung um zet zo si cu, dentha an tum ih ra tlannak kha si, khami kha si, va kir sal ding an si. Asinain tawkah uar um zetmi cu an nunnak ah ziangvekin an nunnak hrang derthawng hmansehla Jesuh kha an thlun sal. Jesuh hrangah pum an pe aw, Pathian thu vekin an feh, an ṭihnak hmun khalah an feh ti kha kan hmu thei. Cule Jesuh cu Lazaras te khua a va thlen tikah cun thu an theih ta ahcun a dam lo ti lawng kha si. Asinain Jesuh cuih khua a va thlen sal tikah cun Lazaras an phumnak kha ni li rak si zo. Cutikah a hmaisa ih Mary le Martha ih an rak cahmi maw, damtir an beiseimi kan ti ke. Damnak khal an hmu lo, thu cu an thlen ko nain Jesuh kha a cangvai lo si. Ziangahtile minung lam ih an duhdan ih rak dam seh tin si maw? Cutin rak ti awla a dam ding, tin sim aw kha tla a si men thei, sinain Jesuh in khatin a tuah lo ih amah in cu caan te amah ih program sungah hna a ṭuan. Cutin Mary le Martha cun an beiseimi cu a hlawhsam ih, an hlawhsam ih, an ṭapa cu a natnak ihsin thihnak ah a thleng. A thihnak ihsin an phum ih, an phum hnu ni linak ah Jesuh cu a va thleng pang. Cutikah Jesuh a ra ti kha Martha in a theih tikah, "Bawipa, hinah hin rak um awla cu kan ṭapa hi a thi lo ding nain," tiah a ti. Cumi cu cang 21nak ah kan hmu thei. Martha cun Jesuh hnenah, "Bawipa, hinah rak um ta sila, ka ṭapa cu a thi lo ding nain," a ti. Cule hitawkah Martha ih zumnak kan hmu thei cu. Sikhalsehla atu hmanah hin Pathian in na dilmi cu a lo pe ko ding ti ka thei, tiah a ti. Jesuh in, "Na ṭapa cu a nung sal ding," tiah a sawn ve. Martha in 24nak ah, "A si, ni netabik ahcun a tho sal leh ding ti cu ka thei," tiah a let sal. 25nak ah Jesuh in a hnenah, "Kei cu thawhsalnak le nunnak ka si. Zokhal keimah i zumtu cu thi hmansehla an nung ding. Zokhal keimah sungah a nungmi le i zumtu cu an thi nawn lo ding timi hi na zum maw?" tiah a sut ve. Martha in, "A si, Bawipa, nang cu leilung ah a ra dingmi Pathian ih Fapa Messiah na si ti ka lo zum," tiah a sawn sal. Hitawkah Pathian cu, Bawi Jesuh Khrih cu in rundamtu, thawhsalnak le nunnak a si thu kan hmu ih, leilung ih a rami Pathian ih Fapa Messiah a si thu khal Martha ih a zumnak hmangin a rellangmi ah kan hmu thei. Zumtu kannih pawl khal kan nunnak ah nikhat ni ah kan thi leh ding. Hitawk Lazarus nunnak ah siseh, Bawi Jesuh amah hrimhrim khal siseh, kan hrangah tuar in thinglamtah a thihnak ah ni thum hnuah thihnak neh in a tho sal. Cuvekin kannih zumtu pawl khal kan tho sal ding ih, himi hi kan hrangah hmuhsaknak khal a si ti kan rel thei. Curuangah nikhat ni ah kan tho sal ve leh ding. Ziangahtile kan biakmi cu Pathian a si. A cakmi Pathian a si. Huham nei zetmi Pathian a si ti kha hitawk hmuah Martha le Jesuh an biakawknak khalah a sunlawinak kan hmu thei a si. Cule cang 28nak ah Martha cu a va kir sal ih cuti an biakawk thlen hnuah a nau Mary inn ih a umtu maw, Judah mi mipi pawl tla in khatawkah an ra ṭahpi, an ra lungsiatpi, an ra tohpi ve. Cumi cu a va sim tikah Mary khal cu inn ihsin a ra pok. A suak lo ih tikah cuih a ra tohpitu pawl tla cun thlan ah a va ṭap si hmang an ti, an thlun ve. Asinain khuahnar ah Jesuh kha an tong. Jesuh kha an tong ih Martha vek thotho in Mary khal in Cang 32nak ah Jesuh umnak ah cun Mary cu a va thleng ih Jesuh a hmuh ve tein a kehram ah cun a khup a bil ih, "Bawipa, hitawkah rak um ta cila ka ṭapa a thi lo ding nan," tiah a ti. Lungsia ngaingai in Bawi Jesuh kha khami a nat lai ah, an ṭapa a nat lai ah a thih hlanah khan a rak thleng thei lo. Cutikah a thimi kha si. Cun an beiseimi, an thucahmi khal kha a cem ṭheh. Ziangahtile an cahmi cu an ṭapa damter ding kha a si. Sinain a dam lo, a thi zo. Hitawkah a rel duhmi cu, "Bawipa, rak um sual ahcun kan ṭapa cu a dam ding nan," tiah a hei ti. 33nak ah Jesuh in Mary le a tohpitu mipi pawl tla an ṭah kha a hmuh tikah a thin a na ih a lung a hno. "Khuitawkah so nan phum?" tiah a sut. Annih in, "Bawipa, ra awla ra zoh aw," tiah an ti. Cule Jesuh cu a ṭap. Mipi in, "Lazarus cu a va duhdawt lawmmam so," tiah an ti. Hitawkah Jesuh cu in rundam dingin leilung ah minung ah rung cangin a rung ṭum ih, hitawk ih kan hmuh theimi cu minung a sinak tla kha kan hmu thei. Ziangahtile a riah a sia thei, a tuarpi thei, a lung a hno, a riah a sia ih a lung a hno a ti. Thumnganak ah Jesuh cu a ṭap a ti. Mipi pawl an ṭap, a duhdawtmi Mary, Martha pawl lungsiat um, an mithmai pawl, Lazarus an uinak ruangih an sunnak mithmai pawl tla kha Jesuh in a tuarpi ve thei a si. Cucu minung a sinak fiangte kan hmuh theinak a si. Thumsarihnak ah mi hrekkhat cun a hlan ih mangbangza a tuahmi pawl tla kha an rak hmu. Hinah cang 9nak ta tla si ko ding ih mitcaw vangtir timi tla kha. Mitcaw tla vangtir si lo so, Lazarus in thi lo in ziangah so a tuah ve lo ti rak titu tla kha an rak hmu. Pathian khuakhan kan thei lo ih ti. Pathian cu ziangkim tuah thei a si nain ziangkim khi a tuah lo. Ṭul a timi le ṭha a timi a khuakhanmi vekin hna a ṭuan a si. Minung lam in hitawkah a damtir, mitcaw tla a damtir si lo so, ziangah so a duhdawtmi Lazarus tla thi lo in a tuah lo ti tla in an ti. Sinain himi cu Pathian program sungah a tel lomi si. Jesuh cu ninghang ngaingai ih thlan ah a va feh. Cuih thlan cu lungkua a si ih a kaa cu lungpheng pakhat in an khar. Jesuh in, "Lungpheng hi ṭhawl uh," tiah thu a pek. Cutin thlan ahcun an va thleng ih thlan kharnak lungpheng cu Jesuh in, "Ṭhawl uh," tiah thu a pek. Mithi pa ih farnu Martha in, "Bawipa, a nam zo ding, kan phumnak ni li a si zo," tiah a ti. Nun ngaihnak cu um nawn lo duh law, phumnak hmanah ni li a si zo ruangah a nam hman kha a nam ding ti zummi tiang kha a si. Mithi hi ka nauhak deuh lai ah ka rak hmu dah ih, nannih khal in nan hmu cio ko ding. Tlangpi thun kan lam ahcun zan khat hrawng a si, a thaisun, a thaizan lam ah phum tla si ṭheu. Cumi hnu cu a ngelngal in kan hmu nawn lo ih ti. A hleice in nih doctor lam zir pawl tla cun an thei zet men ding. Minung kan thih hnu nazi cuti zat hrawngah ziangtin kan taksa a feh dah maw, kan thisen a dai ding ih, ziangtin so kan taksa a ṭoih ral dan ding ti vek pawl tla kha an zir ko ding. Hinah in ni li rori an phumnak a ti zo. An ruahnak ahcun zohman in a nung sal ding ti hi an beisei lo dingmi dinhmun khi a si. Mary le Martha rori hman in rak um awla cu a dam ding hna an ti. A um lo ih a dam nawn lo khi si. Dam tla an beisei nawn lo tluk khi a si. Jesuh in ziangtin ha a ti ti le, cang 40nak ah, "Na zum taktak ahcun Pathian sunlawinak na hmu ding tiah ka lo sim zo a si lo maw?" tiah a ti. Na zum taktak ahcun poimawh nasa, Pathian kan zum taktak ding hi thupi ngaingai a si. Na zum taktak ahcun Pathian sunlawinak na hmu ding tiah ka lo sim zo a si lo maw? tiah a ti. Cule lungpheng cu an ṭhawn, thlan sangka cu an von ṭhawn maw? Jesuh in tlunlam zoh in thla a cam. "Ka Pa, ka simmi i ngai ruangah na parah ka lung a awi. Ka ṭong i theisak ringring ti ka thei." Pathian hnenah thla a cam. Pathian a bia. Asinain hitawk ih a ummi pawl hin kiangkap mipi pawl maw an zaten nangmah thlahmi ka si kha an zum theinak dingah anmah ruangah hiti ka lo simnak hi a si, tiah a ti. Jesuh cu lei ah a rat tikah, "Pathian Fapa Messiah ka si," a ti. "Keimah siar lo cun Pa hnenah nan thleng lo ding," tiin Thuthang ṭha simi a vak rero ih amah an zum theinak dingah a phuang rero. Asinain mi tampi in an zum duh lo. Hi Lazarus thihnak thu khalah Jesuh in amah cu Pathian Fapa a si zia le Pathian sunlawinak langter tahratin mi in an zumnak dingah Pathian khuakhanmi a si. Cutin Jesuh in thla a cam ṭheh ah kan simmi a thihnak rei zet zo, thlan sung hmanah ni li lai a um zomi a thisen pawl dai reprep thluh le a nung ding ti ruah nawn lomi maw? Mi hrekkhat in an sim ih ni thum himi lai ah hi amah ih an zum dan ah ni thum tiang tla hi minung hi nung sal thei si thei men tiah tla an ti, an ti. Sinain cumi lan tahratin ni li a si, an zum dan an rak san ih an zum dan khal kha a lan, a thi felfel ti an theihmi kha mangbangza Pathian ih huham cahnak hitawkah a rung lang tikah cang 43nak ah cuti a sim hnuah aw ring zetin, "Lazarus, ra suak aw," tiah a au. Jesuh in cutin thlan sangka cu an ong cia ih Jesuh in, "Lazarus, ra suak aw," tiah a vun auh. Lazarus cu cang 44nak ah a kut le a ke ruak tuamnak puan in an tuam ih a hmai tla an tuam. Cuti ih an ṭemnak thawn a ra suak ngaingai. A mak tuk lo, Pathian ih huham cahnak hitawkah mangbangza Pathian kutcak kan hmu thei. Thuṭhimnak ah a thi zo thlepthlep kan ti ke. Hiti ruahnak men tla cu ti, movie vek in director in suai ding sisehla tla cu Kawl ṭong man sang in yukti um zet ding cun, cuih ni li rak liam zo tla cu ra suak thei hngal lo, a thaw rung thaw sehla maw, doctor in tla bang tuam lawm in ka tin sizung thleng in ṭha sehla tla kha thil si dan ding step ih van ruah cun a si nain, hitawkah cun Pathian cu a cakmi, huham thawn a khatmi a si ruangah cuih ni li a thi zo, phum a si zomi Lazarus kha ra suak aw a ti. A ra suak pukpi men, a tuamnak puanpi thawn, a hmai tuamnak thawn thlan sangka a ra suak. Pathian hmin sunglawi sin seh. Amen. Cutin Jesuh in, "Phoih uhla feh seh," a ti. Cutikah hitawk ih kan siarmi cang 4nak, hi natnak cu Lazarus thihnak ding natnak a si lo. Hi natnak cu Pathian sunlawinak langter dingah le Pathian Fapa in sunlawinak a ngahnak ding khalah a si ti a timi kha hitawkah a rung kim. Martha hnenah, "Na zum ahcun Pathian sunlawinak na hmu ding," a timi kha hitawkah a rung kim. Cutikah ziangso kan hmuh thei tile cang 45nak ah Mari topi ding ih a rami Judah mi tampi in Jesuh ih thil tuahmi cu an hmuh tikah amah cu an zum. Pathian hmin sunglawi sin seh. Amen. Hitawkah cuih mipi pawl a zum lotu khal in cuti Pathian mangbangza kutcak a lan tikah Jesuh cu an zum a si. Judah pawl hi thil mak, maksak tuah ti vek hi phuttu an si. Hitawkah Pathian in cutin an hmuh ah mangbangza a kutcak a langter tikah Judah mi tampi in Jesuh kha Pathian Fapa Messiah a si thu kha an zum. A hnuai lam ih kan siar vivo a si le, cuti vek ih an zum tikah, Jesuh duh lotu Farasi le Daanthiam pawl in Jesuh kha an phiar vivo maw? Khami pawl tla kan hmu thei. Le tuzan caan ah Lazarus nunnak hmangin John bung 11nak sungah Pathian in thil ropi a tuah ih a thi zomi, phum a si zomi Lazarus nunnak a kaitho. Cutikah Mary le Martha te unau hrangah an hrang ih a cang thei nawn lomi a tlai zo, Jesuh kha a tlai, a cang thei nawn lo, a nung nawn lo ding an timi siseh, a dungthluntu pawl khal in amah Jesuh kha an zum sinsin theinak ding ih a tumtahmi khal siseh, Judah mipi pawl in Jesuh kha an zumnak ding khalah siseh tiin Pathian in a rak tumtah ciami planning a rak tuah ciami ih hna a ṭuanmi hi Pathian ropitnak, Pathian sunlawinak kha hitawk bungcang sungah kan hmu thei a si. Ti kha Pathian ih sunlawinak Lazarus nunnak hmang ih kan simmi sisehla, netnak lam tla kan pan vivo ih ti. Rei tuk dingah tla in nei, ka rei tuk lo. Ṭheh zik thlang. In nei ka lo ti, in nei tu um pang ah maw? In nei lo. Sile, khami kha Baibal bungcang sungah Pathian ih sunlawinak kan hmuhmi pawl sisehla, nitin kan nunnak ah a peh in sawm duh ka neihmi cu, pakhatnak ah minung cun khua kan khang ih kan duhmi kha kimter dingin Pathian hnenah kan dil ṭheu. Asinain Pathian ih khuakhannak a si lo ahcun hlawhtlinnak kan hmu lo a si. Thufim sung khalah kan hmu. A tawpnak ih thuneitu cu Pathian a si a ti. Curuangah Pathian khuakhannak sungah hngakthiamtu kan si ding tla hi thupi zet. Cun harsatnak kan ton tik khalah Pathian tlansan mentu le Pathian tungtunsantu si loin Mary le Martha te unau bangtukin Pathian hnen ih a thlentu, kan phurrit Pathian hnen ih thlentu kan si ding kha ka sawm aw duh zet. Cutikah Pathian in rem a ti si ahcun cuih kan tuarmi harsatnak pawl tla cu a duhdawtnak kan fiang sinsin theinak dingah tla a hmang thei, thluasuah kan ton sinsin theinak dingah tla a hmang thei, kan zumnak a ngai maw a ngai lo, ziangtluk in duhdawt tiin in sannak tla a si thei. Cumi harsatnak kan tonmi pawl cu Pathian in khua a rak khang in a sunlawinak hmuhtir in duh ruangah tla a si thei. Curuangah zumtu pawl kan nunnak ah a cakmi Pathian kan neihmi hi a khuakhannak ah um thiam in kan tonmi harsatnak pawl tla a hnenah hlan in kanmai duhnak lawng hlawhtlintir lo in ti Pathian kut cak tla kan hngak thiam kei uh. A hnenah kan rinnak tla za a za ṭhum in kan nung vivo kei uh. Cutikah a thawknak in kan sim pek. Kanmah in sersiamtu, lei le van sersiamtu huham a neimi ti kan hmuh vekin kan nunnak khalah peh vivo in Pathian ih huham, Pathian ih sunlawinak kha kan hmu vivo thei ding a si. Cuzat cu tuzan ah ka sawm awk thei tawk, ka rel thei tawk sisehla, kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak pek sak hram seh. Amen. Lungawi.